Vaknaðu með Ding Dong á hverjum virkum morgni. Bara byrja dagskrálinn. Jóna! Að ég er að flakka með hlustendur aðeins á milli landshluta, sko, í þessum dagskrálinn. Ég með svona að reyna að geta inn í eyðurnar aðeins. Jóna Kristín! Jóna! Núna fer ég í annan landshluta. Ólafur! Ólafur! Og núna ferum við í enn annan landshlutan. Bjössi minn! Bjössi! Getum við aftur farið á fyrri? Óli! Svo getum við farið enn annan landshluta. Svavar! Svavar! Þetta er svona gáta fylvítil. Þú ert engu nær. Ég veit ekki hvað er verið að kafa í núna. Nei, og ég er kominn til Grindavíkur núna. Já, þetta er magnaður anskoti. Jóna Kristín! Já, klökkir menn átt að segja því að Jóna er jú prestur í Grindavík. Og þetta er svona Grindavíkur prestakall. Jóna! Jóna! Og bregðum okkur til Keflavíkur og framkvæmum Keflavíkur prestakall. Óli! Ólafur Ódöfinn! Og hvað, hvert er því að fara? Akureyrar? Ekkert mál. Svavar A. Jónsson! Vaknaðu með Ding Dong á hverjum virkum morgni.